La parte de ocultación cardíaca es una parte muy extensa dentro del examen físico. Yo les voy a dar un resumen, por así decirlo, de lo que es la ocultación cardíaca. Yo los invito igual a que lean porque es largo, es largo. Aquí vamos a hacer un resumen muy breve de lo que es la parte de ocultación cardíaca. Y hay algunos términos que ya ustedes conocen, sobre todo la parte de anatomía y fisiología, no vamos a entrar en detalle de eso, pero sí son aspectos que quería tocar. ¿Qué es lo que vamos digamos, a especificar o vamos a hablar el día de hoy? De los ruidos, de todos esos sonidos que se generan o que podemos percibir con el estetoscopio. Entre ellos están los ruidos cardíacos, que hay varios, ya los vamos a ir viendo: el galope, los chasquidos, los clics, los frotes y finalmente los soplos. La finalidad del examen físico cardiovascular, o específicamente de la parte de ocultación del examen cardiovascular, es la interpretación, en todo caso, de las diferentes valvulopatías o alteraciones o anomalías de las válvulas cardíacas. Porque al final es lo que vamos a, digamos, a ayudarnos a diagnosticar con esa herramienta que lo Entonces, ya esto ustedes lo conocen, los focos de ocultación cardíaca, que en la clase pasada mencionamos que había unas áreas de ocultación. Bueno, los focos de ocultación están en esas áreas. Ahí es donde vamos a colocar la membrana o la campana según sea el caso. Como recordarán, está el foco aórtico, está el foco pulmonar, el foco aórtico accesorio, el foco de Hertz, el foco tricuspidio y el foco mitral. Hay muchas, incluso literaturas que hablan, bueno, no literaturas, hay algunas presentaciones o proyecciones en internet que ustedes van a encontrar que les hablan de las memotécnicas. Yo particularmente, sí es verdad que me gusta mucho las memotécnicas porque obviamente la semiología es muy larga. Creo que hay una que habla de apartamento. A mí personalmente, yo, cuando me lo aprendí de una forma, más nunca se me olvidó. ¿De qué forma? Tomo la M, ¿verdad? Y la I, y las otras iniciales. Y si ustedes ven, forman una palabra que se llama mitral, tricúspide, accesorio, pulmonar y aórtico. Así no se les olvida más nunca. ¿Sí? Esas son las áreas donde nosotros, aunque hay unas áreas específicas como son el segundo espacio intercostal derecho, el segundo espacio intercostal izquierdo, con las líneas para externales, el tercer y cuarto espacio intercostal izquierdo y el quinto espacio intercostal izquierdo con línea media clavicular, que son las ubicaciones de esos focos. Esas áreas que aparecen ahí dibujaditas en colores son, digamos, toda esa zona en donde podemos percibir los diferentes focos. Específicamente, por ejemplo, les pongo el foco mitral, que está ahí en amarillo. Si se dan cuenta, el foco abarca no solo el quinto espacio intercostal hasta la línea media clavicular, sino que se extiende un poquito más hasta la línea axilar. De igual forma, el superior llega hasta el cuarto espacio, incluso esos son solo digamos, las áreas donde podemos percibir el sonido emitido por ese foco. Eso es lo mismo que vimos en la mañana pasada. Ahí ustedes están viendo cómo se coloca el estetoscopio. Vean el caso del foco mitral, foco tricuspidio, foco pulmonar, foco aórtico y el foco accesorio aórtico, foco de Hertz, también llamado, en caso de que sea necesario, ocultarlo. Vean, si se dan cuenta, si detallan dónde está ubicado siempre el explorador o el médico o quien va a realizar la ocultación. En este caso, está a la derecha del paciente. ¿Sí? Eso no tiene gran, digamos, gran redundancia o gran, digamos, que vamos a buscar mucho cómo es la parte de la ocultación, porque la parte práctica realmente de la ocultación es muy sencilla. ¿Dónde vamos a colocar el estetoscopio? Eso es algo muy sencillo. La clase es una clase muy teórica porque obviamente cuando nosotros colocamos el estetoscopio lo importante es la interpretación que vayamos a ver de esos sonidos que vayamos a ocultar ahí. Entonces, ¿cómo es la técnica de ocultación cardíaca? Ya nosotros hablamos en una clase cómo eran las posiciones, ¿verdad? Si se dan cuenta en esa imagen pueden ver algunas de las posiciones que adoptamos. La primera imagen que tienen ahí, también mucho no se proyecta, no puedo señalar. Esta primera imagen que tienen aquí, ya es una que ustedes conocen, que es la posición de Pachón, posición de cúbito lateral izquierdo. Y al lado tienen una posición que, aunque no se visualiza bien, ahí el paciente está sentado, ahí debería estar sentado. Ellos estaban aquí, pero yo estaba. ¿Cuál era un momento? Es
identificar en todo caso el primer y el segundo ruido cardíaco. Los espacios que están entre ellos, acuérdense que ellos se encuentran dos espacios silentes, llamados así, que son la sístole y la diástole, y el ruido es el que obviamente emiten el primero y el segundo. Debemos identificar también lo que es el tercero y el cuarto ruido si lo hay, y todos los agregados que sean galopetri, chasquido o los notas. Y finalmente los soplos, que es digamos el grueso de la clase, porque el soplo es el que me va a dar, digamos, desde el punto de vista semiológico, la interpretación de la valvulopatía o la alteración estructural que pueda tener ese corazón. Ya ustedes reconocen la parte del estetoscopio, eso no vamos a redundar, no vamos a caer nuevamente en eso, solo para recordarles algo que ya se nos mencionó en una oportunidad, pero aquí se lo recalco. Acuérdense que la membrana percibimos los ruidos de alta frecuencia o intensidad, ¿cierto? Sí. Esos ruidos específicamente es el primer y segundo ruido. Y con la campana podemos percibir ruidos mucho más pequeños que si lo llevamos a la cuantía, es prácticamente la sonoridad de la mitad de ellos mismos. Es el tercer y el cuarto ruido. Incluso los chasquidos, los frotes, obviamente, los frotes tienen una corta duración y tienen una baja intensidad, también lo podemos percibir con la campana. Calor, ¿verdad? Pero bueno. Los ruidos cardíacos. ¿Qué son los ruidos cardíacos? Bueno, desde el punto de vista semiológico, fisiopatológico, fisiológico, anatómico, los ruidos cardíacos no son más que la interpretación fonética, ¿verdad? O a través del estetoscopio, como lo quieran poner en este caso, acústica, en todo caso, de los fenómenos del ciclo cardíaco. Nosotros en condiciones normales debemos tener un primer y un segundo ruido, que es el primer y segundo ruido, como ustedes recordarán de fisiología y como lo recordarán de fisiopatología, corresponden a ¿qué? El cierre de las válvulas. Al cierre y las aperturas de las válvulas, en todo caso, tanto la auricular como la pulmonar. Entonces, ¿qué vamos a interpretar? O en todo caso, ¿qué es lo que tenemos que tener en cuenta? Ya esto lo vimos también en la parte de examen físico-respiratorio, las características de esos ruidos cardíacos, la intensidad, incluso esa característica nos permite clasificar el ritmo, la frecuencia o tono y el carácter. Ya esto lo vimos, ya vamos a hablar un poco más de esto. Ok. Esta lámina, bien. Esa lámina es esencial, yo siempre la pongo porque esa lámina es esencial. Si ustedes quieren aprender a interpretar desde el punto de vista práctico de los ruidos, tienen que tener esa lámina presente. Si quieren entender por qué se producen los ruidos en determinadas circunstancias, tienen que aprenderse esa lámina. ¿Qué nos dice esa lámina? De forma esquemática, porque eso es algo muy esquemático, eso no es así completamente, pero de forma muy esquemática, esa lámina nos pinta como el fenómeno fonético de los ruidos. Si ustedes se dan cuenta, vamos a comenzar en todo caso por la lámina del cuadrito de abajo, que es la que más me gusta, esa es la que digamos más nos enseña la interpretación de los ruidos. El primer ruido que tiene dos componentes, un componente mitral y un componente tricuspidio, ¿verdad? Ese es así, el primer ruido, la sonoridad. En todo caso, ese primer ruido está dado por el cierre de esas válvulas, tanto mitral como tricuspidio, en un inicio. Esa es la primera parte de ese ruido. Pero la parte final de ese primer ruido está dado por la apertura de las válvulas aórtica y pulmonar. Mientras que en el caso del segundo ruido ocurre lo opuesto. El cierre, ¿verdad?, de la aórtica y la pulmonar corresponde a la primera mitad. Incluso hay literatura que dicen que el 70%, y es así, 70-80% del segundo ruido está dado por el cierre de la aórtica y la pulmonar, y ya el pedacito final está dado en todo caso por la apertura de la mitral y la tricuspidia, que ahí lo ven chiquitito. Eso en esencia, ¿verdad?, es la interpretación de un primer y un segundo ruido. Entre ese primer ruido y ese segundo ruido hay un espacio, ¿sí? Ese es un espacio silente, porque los espacios que están entre esos dos ruidos ambos son silentes. Entre el primero al segundo es un espacio muy pequeño, que es la sístole, que corresponde a la sístole auricular.
Mientras que del segundo al primero está la diástole, que es un silencio, digamos, la llaman las literaturas gran silencio, porque en tiempo, en duración, dobla casi el espacio de la sístole, que es la diástole en todo caso. ¿Sí? Eso sí se los interpreta esquemáticamente el cuadrito de arriba. Por eso son llamados pequeño silente y gran silente. Si pequeño silente es la sístole y gran silente es la diástole. ¿Qué pasa? Si nosotros tenemos en cuenta, si nosotros intentamos grabarnos esa imagen, podemos entender los otros fenómenos que van a venir a continuación, que son los diferentes agregados. ¿Por qué? Puede haber un tercer y un cuarto ruido fisiológico en algunas circunstancias específicas, sobre todo el tercer ruido, que es el que pudiera ser fisiológico en el 50% de los casos. Pero en todo caso, si se dan cuenta desde el punto de vista esquemático, el tercer ruido está después del segundo. Ahí está. Pero el cuarto ruido no es que está después del tercero. El cuarto ruido está antes que el primero. Se denominaron tercer y cuarto ruido porque se descubrieron en esa secuencia. Bien, se descubrió primero el primer y el segundo ruido y luego se descubrieron los demás. Claro que si ustedes parten desde el primer ruido y se van de ahí hacia la derecha, obviamente el cuarto ruido queda de último, es cierto, pero realmente el cuarto ruido es un ruido presistólico. Es un ruido persistólico porque antecede la sístole, y acuérdense que la sístole está dada desde el punto de vista ocultatorio, desde el inicio de esa sístole por un primer ruido, específicamente por los componentes aórticos. Ese cuadrito o esa imagen que está ahí, yo les decía que es muy esquemático, pero vamos a ir, digamos, profundizando más en eso. Los ruidos agregados, o no ruidos agregados, los otros ruidos patológicos o que pudiésemos ocultar desde el punto de vista cardiovascular, como lo vimos ahí, como por ejemplo los chasquidos. Vamos a ver más adelante que hay un chasquido de eyección y un chasquido de apertura. Esos chasquidos tienen unas características específicas dentro de la ubicación de ellos. Hay uno que es completamente, que antecede un primer ruido, y hay otro que antecede un segundo ruido. ¿Qué pasa? Para ponerlo más interesante, porque eso no es tan fácil así, el interpretar los ruidos cardíacos, ese primer ruido y ese segundo ruido tienen alteraciones, ojo, fuera de las que ya nombramos, que si los chasquidos, los frotes, los clics, o el galope, ¿verdad? Fuera los soplos, fuera de eso, los mismos primer y segundo ruido tienen alteraciones. Nosotros podemos tener, por ejemplo, un primer ruido que sea muy fuerte, muy débil, un primer ruido también que se prolongue, que es el desdoblamiento fisiológico. El desdoblamiento fisiológico no es más que esto que sucede aquí, este espacio que está aquí, o digamos, este componente que está aquí, se prolonga un poco más y el espacio entre uno y otro se abre. Eso es un desdoblamiento fisiológico que hasta cierto punto es normal, porque su nombre lo dice, fisiológico. Cuando eso excede cierta duración, ¿verdad?, se habla de un desdoblamiento patológico. Y cuando invertimos, porque lo normal es que se produzca primero un cierre de la mitral y luego de la tricúspide, luego una apertura de la aórtica y luego de la pulmonar, cuando se invierte, es lo que hablamos de un desdoblamiento paradójico, no patológico, paradójico o invertido. ¿Sí? No tiene nada de... Ajá. Dentro de la fonometría o de la parte estatoacústica de la interpretación de los ruidos cardíacos, ellos coinciden, como nosotros vimos en la clase de pulso venoso, donde veíamos que el pulso venoso coincidía con algunas, digamos, características específicas del pulso arterial. Esa fonometría del primer y segundo ruido coincide, que creo que ya yo se los había mencionado en aquel momento, en aquella clase, coincide con ciertos fenómenos dentro del pulso venoso y del pulso arterial, y además coincide también con algunas características del electrocardiograma. Si ven la primera rayita que está arriba, ustedes se acuerdan que esa es la línea isoeléctrica, no, la línea eléctrica del electrocardiograma, ¿no? La onda P, complejo QRS y luego un segmento CT y luego la onda T. ¿Sí? Si se dan cuenta, eso está ubicado, es decir, tangencialmente eso debe coincidir así como está ahí. Ven que luego más abajo tienen la onda del pulso arterial, que es esta que está aquí. Pulso arterial, pulso venoso. Y abajo tiene fenómeno fonométrico del primer y segundo ruido. Si se dan cuenta,
el primer ruido coincide con el inicio, en todo caso, de la onda en el pulso venoso, y coincide con el inicio también cuando está ascendiendo, lo que uno llama esa onda principal o onda de percusión, y debería coincidir también con el último tercio del segmento de seteo o iniciando lo que es la onda T. El segundo ruido, por su parte, si se dan cuenta, cae en lo que es el inicio de la onda B del pulso venoso y en el pulso arterial, ¿dónde coincide? En la incisura, justamente después antes que se forme la ondita esa de manera más pequeña. Y arriba va a coincidir obviamente con el final justamente de la onda T. Esos fenómenos son importantes porque acuérdense que, entonces, ¿qué me quiere decir eso? Que un primer ruido, por ejemplo, un cierre de las válvulas auriculoventriculares, específicamente de la tricúspide, ¿con qué coincidía ahí? O el inicio de la onda C, y el final de la onda A. De algunas literaturas me decían que coincidía en todo caso con la C por el cierre de la tricúspide. ¿Ves cómo coincide todo fisiológicamente? Acuérdense, esa es la más importante, acuérdense que después que se cierre, después que se abre, perdón, la mitral, ¿qué sucede? Se llena muy rápidamente ese ventrículo. Eso lo vamos a tocar más adelante. Ok, ¿cuáles son las características de esos ruidos cardíacos? Bueno, es un pequeño resumen de lo que ya vamos a desglosar más extensamente. Un primer ruido que obviamente tiene una mayor intensidad o duración y que específicamente debe ocultarse en el foco mitral. Mientras que el segundo también es de alta intensidad y debe ocultarse en todo caso en los focos aórticos. El R3 tiene que ver en todo caso con la relajación ventricular y el R4 con la contracción auricular. ¿Qué más tiene que ver con la contracción auricular? En las clases que hemos visto. La onda del pulso venoso. Entonces, vamos a hablar del primer ruido. El primer ruido no es más que el fenómeno que coincide con el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que se escucha mejor en un paciente sentado y que tiene, como ya lo vieron, una alta intensidad y duración. En todo caso, debe ocultarse, o debería ocultarse, tanto en el foco mitral y, en segundo lugar, en el foco tricúspide. Pero el primer foco de ocultación es el mitral. Vamos a entrar ahora en las alteraciones de ese primer ruido. Entonces, el primer ruido, como les decía, puede estar aumentado, puede estar disminuido, puede ser cambiante, puede estar desdoblado de forma natural o de forma patológica y puede ser invertido. En el caso de un primer ruido fuerte, se produce por un llenado incompleto ventricular y por un aumento de la contracción isovolumétrica. ¿Dónde lo vemos normalmente? En la estenosis mitral, en las comunicaciones interventriculares e interauriculares, en las esferas y en los síndromes esferoides. Lo opuesto, que sería un primer ruido débil, ¿dónde lo vemos? La contracción auricular. Lo que pasa es que esa contracción de esa aurícula se hace mucho más corta y las válvulas a veces cierran de forma muchísimo más suave, lo que va a disminuir la tonalidad en todo caso de ese no el cierre, porque se hace, no que se haga más lento, sino que se hace más suave. ¿Dónde lo vemos? En la insuficiencia y en la estenosis de la válvula mitral, o cuando está calcificada esa misma válvula, o en algunos casos también cuando hay una peritonitis congestiva que se complica con todo. Un primer ruido cambiante. ¿Qué quiere decir esto? Que las válvulas auriculoventriculares varían en posición, es decir, durante la sístole ventricular específicamente hay un cambio. ¿Dónde vemos eso normalmente? En los bloqueos AB completos o los túneles auriculares, no es lo más típico, sobre todo en los bloqueos AB completos. El desdoblamiento fisiológico, como les decía, es normal, es lo que debe suceder bajo algunas circunstancias fisiológicas y no es más que la contracción asincrónica, como ven ahí, de los ventrículos, de las cavidades de presión, que en todo caso lo que produce es un cierre de la válvula mitral y luego de la válvula tricúspide. Eso es lo normal, ¿verdad? Pero eso se prolonga un poco más en el tiempo y es como, cuando te hablan de desdoblamiento, es como que tú agarres algo y lo dobles, ¿verdad? Es decir, desdoblamiento es que si este es un primer, este es el componente de las válvulas auriculoventriculares, vamos a poner específicamente la mitral, y este es el tricúspide, el desdoblamiento es que se distancia un poco, y en teoría, que es muy difícil, porque eso es muy difícil de ajustar, en teoría un primer ruido tú lo puedes ver partido. ¿Dónde vemos eso? En la pubertad de los adultos jóvenes. Luego desaparece.
En los libritos nunca lo van a ver. Imagínate. El desdoblamiento patológico no es más que eso mismo, pero se prolonga. Es decir, ocurre exactamente por lo mismo. Sí, hay una sincronía de la parte de la contracción de los ventrículos que lo podemos evidenciar sobre todo cuando inspiramos, mandamos al paciente que haga una inspiración profunda, y es típico de los bloqueos, en todo caso, de rama derecha. También lo vemos en la estenosis aórtica y en algunos casos lo podemos ver en las estenosis pulmonares, pero leves, porque ya cuando son estenosis moderadas o severas vemos otro fenómeno escatopútico. En los infartos también los podemos ver. El paradójico, ese desdoblamiento paradójico, que paradójico lo que quiere decir es que es invertido, hay un retardo en el cierre de la mitral, ¿verdad? Por aumento de la presión del ventrículo izquierdo. ¿Y qué es lo que se oculta? Primero se oculta el cierre de la tricúpide y luego el cierre de la mitral. ¿Dónde lo vemos? En los bloqueos de rama izquierda, en las estenosis mitrales, pero severas, muy severas, y en los infartos que sean extensos. El segundo ruido. Terminamos el primero, vamos con el segundo. ¿Cuáles son las características de ese segundo? Se da con el cierre de las válvulas sigmoideas, se escucha mejor en el paciente sentado o inclinado hacia adelante, que es la posición o maniobra de Harvey. Tiene una mayor frecuencia, no tonalidad, y se oculta mejor. En todo caso, se oculta mejor ese segundo ruido en las válvulas de las bases. El segundo ruido fuerte. ¿Por qué ocurre? Coño, se me alejo mucho como que no. Ajá. Se produce por una tensión de los vasos sanguíneos que producen una presión diastólica específicamente. Eso lo vemos en todos los fenómenos de hipertensión, tanto sistémica como local, es decir, en la hipertensión arterial como en la hipertensión pulmonar. El débil, por su parte, un R2 débil, lo vemos en las lesiones valvulares que producen disminución de la presión arterial, que producen hipotensión. ¿Dónde lo vemos? En las estenosis pulmonares moderadas a leves realmente, y en las estenosis aórticas e insuficiencias aórticas, en todo caso que sean severas. El R2 único, miren, el R2 único tiende a confundirse con el R2 débil. ¿Qué pasa? Acuérdense que el primer y segundo ruido tienen dos componentes. Tienen un componente primero de un cierre de las válvulas, ya sean auriculoventriculares o de las válvulas sigmoideas, y luego tienen el componente opuesto. Eso compone cada ruido cardíaco. Nosotros podemos tener una alteración, por ejemplo, le voy a poner un ejemplo. Vamos a poner que en el caso del R2. En el caso del R2 se da principalmente por el cierre de las válvulas aórtico y pulmonar, ¿cierto? ¿Qué pasa? Si nosotros tenemos alguna alteración que específicamente, ¿verdad?, me produce una disminución del ruido que emite la válvula aórtica, o en todo caso que disminuya la válvula pulmonar, eso es lo que se conoce, sí, que no la disminuya, que la abola completamente, completico. Porque si la disminuye es débil, pero cuando desaparece completamente uno es lo que llamamos un R2 único. Ese R2 único obviamente se produce, como ya lo vimos, por lesiones valvulares, normalmente por atresia. Es lo más típico. En el caso de las estenosis pulmonares severas lo podemos ver de las atresias de la misma pulmonar, o a veces en el tronco arterioso persistente también lo podemos ver. El desdoblamiento fisiológico de ese segundo ruido, bueno, no es más que el retardo de la pulmonar. Cuando eso se retarda, el cierre de la pulmonar produce una sincronía de los ventrículos, que lo vemos normalmente también en la pubertad, como en el ruido. El patológico, por otro lado, es un retardo de esa misma pulmonar. Recuerden que los patológicos no son más que exacerbaciones en lo fisiológico. Normalmente lo apreciamos mejor en la inspiración y es típico de las estenosis pulmonares, los bloqueos de la mano derecha o de las comunicaciones que pueden hacer por izquierda a derecha. El segundo ruido paradójico o invertido, el desdoblamiento del segundo ruido cardíaco, se produce por un retardo, en este caso de la válvula aórtica. ¿Qué es lo que ocasiona? Que se cierre primero la pulmonar y luego la aórtica. Es decir, se invierte. Si lo que nosotros percibimos en el oído es lo opuesto. Claro, cada uno de estos sonidos tiene características típicas. Típico de las estenosis aórticas que son muy severas. Ajá, vamos rápido porque hace calor, ¿verdad? Sí, ahora no. El tercer ruido cardíaco
es un ruido que se puede considerar fisiológico bajo algunas circunstancias y bajo otras es en todo caso patológico. ¿A qué se debe ese tercer ruido? No es más, se debe no más que a la distensión de las paredes de los ventrículos cuando pasa esa sangre de las aurículas a los ventrículos. Cuando se distiende ese ventrículo, esa fase orbital. Cuando es fisiológico desaparece en posición sentada. Sientas al paciente, tú ocultas un tercer ruido, lo sientas y va a desaparecer si es algo fisiológico. Lo vamos a ver más adelante por qué. Es un ruido que obviamente tiene una baja frecuencia y que se oculta mejor en posición de. ¿Qué significa un tercer ruido funcional? ¿Qué significa un tercer ruido funcional? Cuando ocurre un aumento de lo que es el llenado ventricular, el llenado rápido ventricular, produce un aumento de la presión venosa. En este caso, lo podemos encontrar específicamente en esa patología que vemos ahí. O en una insuficiencia mitral, o en un bloqueo completo, o en la pericarditis congestiva, o en un derrame pericardial. En esos casos podemos ver un R3 funcional. El R4, o cuarto ruido cardíaco, es un ruido que controversial en algún sentido porque obviamente el 80% de las literaturas dicen que es originado por la contracción auricular. Hay algunas otras que dicen que no es específicamente por la contracción auricular, sino por el fenómeno isovolumétrico que está ocurriendo del lado izquierdo del corazón. Pero bueno, vamos a dejarlo como que es la contracción auricular. Que la mayoría dice eso, en cierta forma es verdad. Justamente lo que dice ahí es ese impacto ventricular por llenado, que es lo que algunas literaturas dicen que es por lo que realmente se está produciendo ese cuarto ruido, pero es que son fenómenos simultáneos lo que se está dando ahí. Es un ruido que tiene menor frecuencia. Si se van al cuadrito que les dije que se grabara, y se graban eso, donde un primer y un segundo ruido son altos y anchos, y un cuarto y un tercer ruido son más bajitos y más angosos, ahí es cuando se encuentra la relación visual. Y se oculta mejor el cuarto ruido en foco mitral. Cuarto ruido funcional, ¿qué quiere decir? O cómo se da cuando hay un momento de ese llenado activo, específicamente en la cítula auricular, pues se está produciendo por la contracción de las aurículas. Y lo vemos normalmente, ojo, y esto es importante, lo vemos en los bloqueos auriculoventriculares que son completos, pero que tengan disociación de ese eje auriculoventricular. Y en los flúteres auriculares también los podemos ver. Ajá, terminamos con los ruidos. Vamos ahora con el galope. Los que vienen son más cortos, hasta que lleguemos a los otros. Entonces, el galope. ¿Qué es un galope? Vean, si uno estudia bien la parte de semiología cardiovascular, hay dos términos que van a surgir. Uno es el de galope y otro es el de sonido de tres tiempos. ¿Sí? Uno va a estudiar específicamente. El galope no es más que la sustitución de esos dos ruidos por un tercer ruido, ¿sí? O dos o tres tiempos, como dicen algunos, donde se agrega un ruido diastólico o parte de un ruido diastólico por el llenado ventricular que es insuficiente, típico de insuficiencia cardíaca o de insuficiencia ventricular izquierda, también llamado en algunos casos. Ese galope existen tres tipos. ¿Cuáles son? El presistólico auricular, el diastólico ventricular y el de sumación. Esos son los tipos de galope que existen. El más común, te lo veo que lo busque. Los chasquidos. Aquí se pone interesante la cuestión. ¿Por qué? ¿Qué es un chasquido? Es un chasquido cardíaco, en todo caso. Es un ruido que tiene una alta tonalidad, que es previo a los ruidos, no estoy diciendo cuál, es previo a los ruidos, que se modifica normalmente con la expiración y que aparte normalmente está asociado a las estrecheces de las válvulas. ¿Sí? Esos chasquidos se dividen en dos tipos, un chasquido sistólico de elección o un chasquido diastólico o de apertura. Sistólico de elección o diastólico de apertura. ¿Sí? Okay. Vamos al primero, el del chasquido de eyección. ¿Cuáles son las características o por qué se produce? Normalmente por una dilatación de la aorta o de la pulmonar y que se produce es en sístole. Y si se produce antes de los ruidos, ¿verdad? Y es en sístole, entonces, ¿en dónde ustedes lo buscarían? A ver. Antes del primer ruido, antes del segundo ruido, antes del primer ruido, antes del segundo.
Es sistólico y Antes del normalmente segundo los golpe. chasquidos se producen, ¿dije? Antes del segundo golpe. O sea, se produce un ruido. Es histórico. Antes del segundo. Lo que estoy preguntando es si ustedes lo van a ubicar en el, ustedes lo ubican en el diagrama que en ese diagrama. ¿Verdad? Este es mi R1, este es R2. Miguel. ¿Verdad? Esto en teoría continuó hacia acá, ¿cierto? Esto es lo más grande. Esto es diástole, esto es sístole y esto es diástole para acá. Entonces, ¿dónde yo ubicaría un chasquido sistólico de eyección? En el medio de los En el medio. Nunca los chasquidos están en el medio de los silencios. Normalmente los chasquidos anteceden a uno de los ruidos. Ya vamos a ver algo para que siente. El chasquido diastólico de apertura, que es el chasquido más común, es un chasquido que se da por cambio de las válvulas aurículas ventriculares, normalmente por alguna, digamos, alteración, que ocurre en diástole y que en algunos casos lo podemos ocultar en lo que es la línea esternal izquierda, en ese borde del esternón. Ahí lo podemos ocultar. Está asociado, sí, mira, cuando uno dice chasquido de apertura, sí, chasquido diastólico, chasquido de apertura, eso es estenosis mitral hasta que se llama así como tal. Típico de un paciente con una estenosis mitral en cualquiera de sus lados va a tener un chasquido de apertura. Va a tener un chasquido de apertura. ¿Tiene calor? Entonces, si la estenosis es muy severa, ¿Ah? la estenosis es muy severa como una válvula calcificada, igual tendríamos una El chasquido se está produciendo por una estenosis, porque les acabo de decir que no importa el grado de la estenosis. Es una estenosis mitral. Y ese es un típico ejemplo de un sonido que no es nosotros, ¿verdad? Que se irradia con gran irradiación, porque está ocurriendo, no en la axila, ¿no? No, es insuficiencia mitral, es la que se irradia la axila. Estoy hablando de un chasquido de apertura, y ahí lo tienen. Normalmente lo ocultamos en la línea esternal izquierda. En todo ese tramo lo podemos ocultar. Están confundiéndose con otra cosa. Yo estoy en la nada del año pasado. No estoy en esa lámina, no me lo recomiendo, tienen error. Diga cuál. Ahí tienen la diferencia de los chasquidos. Entonces, un chasquido normalmente sistólico, un chasquido sistólico normalmente lo vamos a ocultar en los focos aórticos y pulmonares. Ambos tienen, digamos, alta tonalidad. Como ya vieron, si es un chasquido de tensión que es sistólico, mientras que el de apertura es diastólico. Y el de apertura, que fue el que nombramos, tiene una gran radiación, no se modifica normalmente con la respiración, mientras que el de eyección sí. Y bueno, obviamente la diferencia más grande está en las causas. El de apertura siempre se va a producir por una estenosis mitral, mientras que el de eyección normalmente está asociado a la estenosis de las válvulas de la base de la aorta o de la pulmonar. Y en algunos casos lo podemos ver también en hipertensión. Vamos con los clips, que no es lo mismo que chasquido. Los clips tienen una alta tonalidad, pero tienen una baja duración. Solo son ocultables en las áreas precordiales y se producen normalmente por prolapso congénito de la válvula mitral, enfisema miastínico o por prótesis valvulares. Busquen qué es el signo de Hampton y dónde lo vemos. O bueno, lo vemos específicamente en el enfisema miastínico. Busquen qué es. ¿Cómo se clasifican esos clips? En sistólico y sistólico diastólico. Vamos con frote pericárdico. Frote pericárdico es un sonido que tiene muy corta duración, muy corta, a veces imperceptible. También se oculta en las áreas precordiales. Normalmente ubicamos al paciente en posición de cachón y después le aplicamos la maniobra de Harvey para poder ocultar el frote. Y si es un frote pericárdico, ¿dónde lo vamos a ver? En la inflamación de esas pericárdica. Se clasifica en 3 tipos. Pero el frote pericárdico tiene otro nombre, ¿no? También. Creo que le decían de 3, o sea, como que se decían todos.
¿Cómo? Creo que le decían como ruido de 3 tiempos, algo así. No, no, está confundida. El ruido de 3 tiempos tiene que ver con el galope. Se asocia más al galope que al fondo. No totalmente lo opuesto. Es un ruido que tiene menos tonalidad y que tiene muchísima menos frecuencia, casi imperceptible. Se clasifica en ventricular sistólico, ventricular diastólico y el auricular tiene el que más tiene mayor resonancia. Soplos cardíacos. Yo no agarro un poquito de agua. Venga. Por favor. Profesor, Ajá. como me está dando las definiciones de Ese es el cuadro. Debería. Esta es una guía, no una. Profe, ahorita por organizar eso la comisión. Si no hay bulla, sí.